Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ekramullah, aziya 10 tarík Julai 2024, buidbaror hóbor, ARC News hóboror surhí. Arkanor Mondu cóoror Munifarar manúic ókkolóttun zagói forer oinno farat militari kaunsilor hámalar zoriya. Bormar decór Mandalay dháñi hoddé nanor Sengu cóoror militari gereftari PDF e. Bormar decór Yingum hoddé enanor mazé feçor biyaram loiyóre maincór perecani. Bidecór hóbor. OIC r sekretarир zimmadar oddó Norwer ambasadoror mocuwara Falestinor halot. Hóboror tofsil. Arkanor Mondu cóoror Munifara hoddé enanor mazé militari kaunsil loiyóre Mog bagi loiyóre din bodin hámla ókkol gorí aiyé dé, íbar mazé ehóno thaimor mazé beca beci ar motto íba hámla ókkol bari aiyé dé, ítalla buliyóre Munifarar manúicor uore yó Mog bagir torfóttun hámla ókkol gorí aiyé dé, enanoddó militari kaunsilor torfóttun jet plane loiyóre hámla ókkol gorí aiyé dé, ítalla buli beca beci Rohingya ókkolóttun farattún niliyóre oinno fara zaiyóre sára luwa foredde enanore Mondu cóorottún report di aiccé dé. Enanor fúañtiyana Julair 8 taríkor halotor mazé beca beci manúic ókkol oinno oinno farar mazé zargói dé, enanoddó Munifarar mazé endilla jet plane loiyóre bumbari goijjé dé, íbar mazé beca beci bum ókkol maijjé dé, ítalla buliyóre oinno oinno farar mazé zagói foredde enanore Munifarar decítta ekzonor torfóttun MNDA mazé report zanai aiccé dé, enanoddó Mog bagi loiyóre militari kaunsil loiyóre Mondu cóoror mazé zobordos lorai ókkol ói aiyé dé, enanolla buliyóre manúic ókkol lorasora gorí nofaredde dó boro hátiyaror cíkar boniyóre beca beci Rohingya ókkol mori zargói dé, enanoddó beca beci gáil ódde dó Rohingya ókkolóttun oinno farat zaiyóre yó beca beci sára luwa foredde enanore yó report di aiccé. Yián óiye dé Mondu Daily News report. Bormar decór Mandalay dháñi hoddé enanor Sengu cóor hoddé enanor mazé militari gáñthi 11 wán foijjonto NUG r PDF or torfóttun hámla goríyóre loi félai faijjé dé, enanoddó beca beci hás hátiyar ókkol kobza gorí faijjé dé, enanoddó dui lombor zimmadar Lain Twe Ong hoddé íba só 14 zon foijjonto ziyata militari kaunsilore dóri félaiyé dé, enanore NUG r PDF or torfóttun elan goríyóre aiccé dé, enanoddó Mandalay dháñor hál aliyóttu din bodin militari kaunsilor torfóttun ocánti diyaiyé dé, íbar mazé Julair 8 taríkor halotor mazé PDF or torfóttun hámla goríyóre beca beci gáñthi ókkolore kobza gorí faijjé dé, enanoddó PDF e lamba thaim foijjonto hámla gorí zat tákibo dé, enanoddó beca beci militari kaunsilore yó mari félaiyé dé, enanoddó ziyata yó beca beci dóri félaiyé dé, enanoddó beca beci hás hátiyar ókkol kobza gorí faijjé dé, enanore PDF or torfóttun elan goijjé dé yó asé. Yián óiye dé Western News report. Bormar decót Rengu dháñi hoddé enanor mazé ehóno thaimor mazé feçor biyaram loiyóre manúic ókkolóttun mukabela gorí aá foredde, íbar mazé Rengu atot asé dé 3 dinor bútore 170 zon foijjonto manúic ókkolore dhaktor hánar mazé bótti gorá foijjé dé, enanore Yengumor torfóttun elan goríyóre aiccé dé, enanoddó endilla Julair 8 taríkor ek dinor mazé foijjonto beca beci biyaramma ókkolore noiya endilla dhaktor hánar mazé aná foijjé dé, enanore yó elan gorí aiccé dé, enanoddó Sengu, Leyo, Sadenco, Ponji endilla oinno oinno zaga ókkolor mazé yó ói aiyé dé, eçe feçor biyaram loiyóre manúic ókkolóttun ocántir samna gorí aá foredde, enanore Yengum dháñor torfóttun elan gorí aiccé dé, enanoddó Bormar dec agagurar mazé ehóno thaimor mazé cis bis ókkolor dam moóñga dé ítalla buliyóre, ósta damor mal ókkol, jinis ókkol háya foredde ítalla buliyóre, dhesa ókkol hom de énanolla buliyóre manúic ókkolóttun beca beci feçor biyaram óiyore foóñsar goi de énanore Arkan óite Borma agaurattún riport di aiccé dé, énanoddó Arkanor Mondu Budirongor manúic ókkolóttuno feçor biyaramoddo samor uoror biyaram loiyóre mukabela gorí aá foredde yó asé. Endilla beca beci feçor biyaram loi manúic ókkol moijjé dé enanore UNO torfóttun dhaktor ekzone hoóiyoré aiccé. Yián óiye dé RFA riport. OIC r Secretary Mastor Hussein Ibrahim Tuha dó Norway Ambassador Mastor Thomas Lidbol hoóde yaggúa loiyóre Julair 7 tarikor hálotor mazé boiçókot mocora goijjé dé íbar mazé Folostinor mazé soledde mamalare cántir torof loiyóre sóiyi torika loiyóre gorí zaibolla buli OIC r torofóttun Norway hókumotor zimmadarore hoóiyoré aiccé dé énanoddó Norway torofóttuno bála torikar sáte Folostinor maincór uzur tíyaiyóre modot gorí zaibo dé énanoddó sóiyi bisar faibolla buliyóre ham gorí zaibo buliyóre yó Norway Ambassador Thomas Lidbolor torofóttun hoóiyoré aiccé dé énanoddó OIC r torofóttuno lamba thaim foijjonto Folostinor maincór uzur sai aiyér dé énanoddó endilla ehónor thaimor mazé sóiyi bisar loiyóre Folostini manúic ókkol azadir sáte Gazar mazé bosobas gorí faribólla buliyóre dó endilla ehónor thaimor mazé Israilor torofóttun beca beci ocánti ókkol diyé dé íbar mazé 40,000or uore manúic ókkol cóhid ói giyé dé enanore yó OIC r Secretary Mastor Hussein Ibrahim Tuhar torofóttun Norway Ambassadorore hoóiye dé yó asé. Yián óiye dé OIC riport. ARC News ore sóiya, fúnoiya, like, share, comment, subscribe gorí ókkolore dehé dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.